Lai Siangtho hong sim masa ning in ah, Lai Siangtho sim ding a mun a lai zong kigelh pah in ah, Luka a lian 24, a neu 13 panin ah 32 tan hong sim suak ning. Luka a lian 24, a neu 13 panin. Hih pen thawhkik ni, nipi ni, nitak lam thu hi. Tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 banga gamla Emau khua kici ah a pai uh hi. A pai kawmun hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bangin kiho-in thu kikumkumin a om laitakun Jesu mahmah in hong nai-in amau tawh hong tonkhawm hi. Amaute gelin a muh hangun Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu in, "Na lampai kawmun bang gengen na hi uh hiam?" ci-in dong hi. Amaute gel zong dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dahmai mahmah lai hi. Tua ciangin amaute gel sung panin Cleopas a kicipa in Jerusalem a hawh lakah tu 10 tenga tua lai-a thupiang a thei lo nang bek hi ding na hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amau kiangah, "Bang thu hiam?" ci-in a dot ciangin amaute in, "Nazareth khuami Jesu tungah thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat hi a, Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasep vangnei mahmah khatin ngaihsun uh hi. Ahi zongin ka siampi liante uh le ka uliante un sihna thukhenna thuak dingin Pilat tungah a ap uh a, singlamteh tungah kithat hi. Amah pen Israel mi a honkhia ding pa hi ci-in ka lamet uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng hong piang a, tu-in a thupian zawh ni thum hi ta hi. Ko pawlte sung panin numei pawlkhat in lamdang ka sak uh thu hong gen uh hi. Amaute in tu zing tungin han ah va pai uh a, ahi zongin ama luang na om nawn lo hi. Tua ciangin amaute hong ciah kik uh a, vantung mite a muhna uh le tua vantung mite in Jesu hing kik khitna thu a genna uh hong gen sawn uh hi. Tua ciangin ka lawmte uh pawlkhat zong han ah va pai uh a, numeite gen bang tektekin va mu uh hi. Ahi zongin Jesu mu lo uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute gel kiangah, "Bangzah takin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? Khrist in minthanna a ngah nadingin hih bangteng a thuak ding kisam hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sung panin ama thu a kigenna khempeuh, Mosi laibu a kipanin kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi. Tua khua a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin om a, ahi zongin amaute gelin kho-in, "Tu-in nitak lam hi ta a, nitum dektak ahih manin ko tawh hong tamkhawm in," a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu zong amau tawh a tam hi. Amaute tawh an ne dingin a tut uh ciangin Jesu in an lum la a, Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin balnenin amaute a pia hi. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lam mu-in thei uh a, ahi zongin amau muhna panin Jesu mang pah hi. Amaute gelin lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawmsak mahmah hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Lehdan dang ah let ding hi leng, lampi ah i pai laitakin Lai Siangtho thu hong gen laitakin i lungsim hong kuangsak, hong lumsak. Lai Siangtho translation ci ni in ah, King James Version pen bangah i lungtang kuangsak hi lo ahi hiam, ci hi. Topa Pasian in a thu i ngaih i zak thupha hong piaksak ta hen. Thumapi dan in ah tam lo hong gen ning in ah, khatna, kei Pasian in ah ama thugen ding peuhmah hong deih hi ding hiam? Thu dang ka gen ciang ka thugen ding nawngkai mahmah hi. Tua hangah pulpit ah ka din nak leh thu dang gen lo in, lungdam zong a ko zo lo zah dong a, tom cikcik a gen ka hi a. Tua hangin nong telsiam ding uh ka deih a, i pawlna tawh kisai zong, tua ciangin Zomi Mission Church panin sapna lai kician takin, secretary pa Sawmthang in ah hong khakin, Upa Sawmthang in hong khakin, kisam lai inteh i cih peuhpeuh manlang takin hong khak mengmeng in ah, visa tawh kisai ahi zong, ticket lak nading tawh kisai ahi zong, bangmah nawngkaina om peuhmah lo in ah, ko hih ci zaw deuh leh cih kammal ka zat nak uh leh aman a lai nangawn khek ziahziah lel in ah, tua bangin hong piang ahih manin, thungetna tawh ko zong kong pai ding uh Pa Pasian aw, na deih leh hong ngahsak inla, visa ka ngah kei uh leh ngah lohna zenzen om leh zong Topa Pasian telsiam ding hi ung ci-in ah ki-ap a, tua bangin Topa in ah pai nawngkaina khat zong om lo in ah, hong ngahsak ci ni in ah, ko zong pai se lo in, agent ci ni in ah, ka travel agent te un ah hong siausak a, hong ngahsak ahih manin ah, tua lungdamna pawlpite tung ah leh a diakdiakin hih lai-ah khangnote bangin hong lawppih, amau zong, bang hanga kei hong vei ahi tam, bang hanga ko nupa hong lunggulh tentan uh ahi tam cih bel thei kei ung in ah, ahi hang a meikang pen khangnote pawl in zong na tawh hi tuak in ah, tua ciang nupite khawng zong kang hi tuak in ah, nupite khawng mah zong hanciam in ah, tua bangin upate mah in hanciam in ah, makaite siate in ah, lungdam takin hih bang vai a om ka lung uh dam. A nihna, pawlpi sungah a diakin gamthak i tun ciangin ah, banga i zin tung pak, ahih kei leh a zin pak hi nawn lo a, khuasat khua teng, teng den dinga om ahih manin ah, tua tawh kisai bangin ah dotna hong om den, dotna hong kidong den pen, seh sawm suah seh khat sawm a khat pen Kawlgam a ka khua uh ah pia lai ding ka hiam, ahih kei leh hih lai ah pia ta ding ka hiam cih bang ka paina uh ah hong kidong tam pen hi a, a diakdiakin US ah hong kinak dot mahmah. Ko bel a zin pak hi le uh cin na khua uh ah piak ding hi. Ahi hangin na ten nading uh teng ding na hih manun kha an na nekna mun uh ah seh sawm suah seh khat ka piak ding uh hi cih pen, tua siangsak pah ni in ah, tua zong no, tua lo a seh sawm suah seh nih bang a pia, sawm a nih bang a pia, tuate in ah tua a nih pen khua khawng mah tawh kizop nadinga, ahih kei leh mission a dinga hanciamna nei na hi uh leh tua thu tuam. Ahi hangin khalam an i nekna mun tektek mah i sum zong a pai ding. Tua pen, i Lai Siangtho deihna zong hi in ah ngaihsun ing. Hong dong, nong dot loh khat uh hong dawng suak pah ning in ah, seh sawm suah seh khat pen i ut bangbang a zat ding maw cih tawh kisai in ah, i Lai Siangtho en ding hi leng bel siampite ne dingin, tua zong thugenten ka gen khelh gige khat uh hi. Siampite ne ding hi cih bel Lai Siangtho in gen hi. Ahi hang tua bek a tawp lo hi. Thuciam Lui hoih tak en leng, no laka a cimawh a zawng, meigong ahi zong tagahte tawh siampite nek ding hi ci tektek. Tua hangin i sumpi pen i Lai Siangtho dan sik ding hi leng siampite in zong a nek ding hi a, tua mah bangin i ei kipawlna sung bek hi loin i kim i kiangah minam dangte hi zongin ah a cimawh a diakdiakin ah Pasian in no zong pemta na hi uh in, a pemta, no sanga pemta a cimawh zawte na huh ding uh hi. Pawlpi khenkhat pen sum hau mahmah in, ahi hang amau sunga meigong khawng huh het lo cih bang om thei ahih manin ah, tua ah i lungsim a om ding ka deih a. Pawlkhatte in hong dong thei in ah, lungdam bawl khawngah sum thawh se lo ding in ah, vok leina, bawng leina, sial leina in ah i sumpi pen seh sawm suah seh khat pen zat ziahziah theih hiam ci. Hong dawng khin kai ta ve. Siampite nek ding hi. Tagahte nek ding hi. Mission a dingin zong zat ding hi. Ahi zongin ah ko bang khauh pai mahmah in ah Zomi Christian Fellowship kici in ah, tuate in ah bang hih ka hi uh hiam cih leh, i nek ding pen i kidon ding hi. Tua a cin kei leh i sumpi pan a huh ni cih leh a huh hi bek ding a, ei nek ding buang i sumpi khawng pan a ei bangmah liau sawm lo den hih pen zuampi hi. Lungdam bawl ci-in ah A yang a ei pen kitotna khawng a zang thei dihdih ahih manin ah, ken bel bang ci kei hiam cih leh, lungdam bawl ahih leh ka lungdam birthday, Jesu suah ni lop nadingin kei ne khawm kei leng zong i inn a a lim a al khat mah nek sawm hamtang ding hi ciang, tua pen lunghihmawh lo ding, tua khatna. A nihna, dena hiah upate tawh kikupna, kikupna ci leng, ankuangah tawm khat a gen uh khat, kam khat hong gen ning in ah, nek khawm peuhpeuh a ki-ap zawh ciangin, a lenggah zu ahi zong, a khomun ahi zong, a ki-ap zawh ciangin a siangtho a kituat hi. Tua hangin a siangtho ka cih ciangin, sisan suakin Jesu pumpi suakta ahih manin cihtakna pai hi keng. Tua bel pawlpi sungah a khauh pai mahmah, tua hanga pawl kikhenna om hi. Ahi zongin ah kong gen nop pen a ut peuhpeuh nek dinga piak ding hi ngei lo. I kep ding le i kep kik ding hi a, i buak vet le i buak vet ding hi a, i dawn khit le i dawn khit vet ding hi a. Ahi hangin ah tua, a duh peuh cih khawng a, tate peuh piak ding cih khawng, tua dana zat theih hi lo hi. Tua zong tawm khat i siansak pah deih hi. Tua pen, koikoi ah tuni tak bang hang hong gen ka hiam cih leh, mun dang a ten zong hih bang na buai den ahih manin maw, tua pen i dawnna khat hisak ni in ah, ken bel, ahih theih leh a kizang bang teng thawl mah a thun kik. Tua ciangin ah a khomun val teng zong upate in ah seh dan khat, ahih kei leh upate in ah ne ding hi leh zong nek dan khat, ahih kei leh koihkhiat dan khat a tuam a nei ding. Tua pen an siangtho ahih manin ah tua bangin i neih ding deihhuai sa ing. A thumna, leitung mun tuamtuam tung zilzel ahih manin, i tun ciangin ei teng tungkhawm ni cih hi zenzen lo in ah, khua zong a kibang lo, awkaih tawmtawm zong a kilamdang zekzek, tua bangin a kitungkhawm a, pawlpi khat khawng a kipawlkhawmin, i zia i tong, minam khat i hih hangin ah i kituah khit lohna na na om a, unau khat nangawn i awkaih kibang lo a, tua bang lakah ute naute, pawlpi upa khawng pawlkhat ki-omin, tua ciangin ah sia ding khawng zong kizom tawmin mun khenkhat ah, Zomite lakah tu tadih a kei muhna ah, TBCY Zangkung ah zong gen ning in ah, a hang bel a kal kik ciangah upa kiteelna om ding ahih ciang ken khauh gen mahmah hi. Zomite a dingah i dammawhna khat pen a hau zaw deuh, a ci thei zaw deuh cih khawng upa kiteelin, bang hang hiam cih leh sum le pai taksapna om le zong a man ah hong huh thei ding hi ven cih khawng hin hi nuam mahmah hi ve tangpi a. Tun zong khua khenkhat en leuteh sum zong a zinzin, inn ah zong om man mel lo khawng upa kai deuh gige hi ve ua. Bang hang hiam cih leh sum nei mawk uh ahih manin, amau kam khat a gen leh hua lai-a bangmah a nei mel loin kam sawm a gen pen kibangsak lo hi photphot ciang. Tua hangin ah pawlkhatte in ah ka pawlpi khawng ci khat ci dih lai zong, upa khenkhat bangin amau pawlpi sa in, hih pawlpi kei a hi, kei thu loin ci mawk. Jesu in a sisan a tat hi tua pawlpi maw. Tua hangin Topa na tat hi a, a neipa amah hi a, ei a kem bek hi in, a kem gina le gina lo Topa in ah hong khen ding ahih manin, ute naute aw, en bel upa cih khawng, upa hong pianna pen Sawltak a lian 6-na pan hong piang masa pen hi a. Tua lai-ah bang ci hiam cih leh, Greek mite, Judah pauzangte in ah a na tan ding zah uh a tan loh tak ciangin, khasiatna, kohnam pau tuam zang theih manun hong don kei uh teh cihna hong piang ahih manin, Peter-te in ah kha tawh kidim, an hawm ding, an vak ding na teel uh a. Tua a upa deacon cih pen diakonos pan hong pai hi a, Greek a, diakonos cih pen, tuanbai tanupi cihna hi. An huan ding, inn pawlpi a dinga khut le khe a zat ding cihna hi. A tua lam pen en a bulpi kikan lo in ah, Upa hong kitel tak cianga en bel tun ei a ut pawl, a thunei pawl, ei thu lo a kuamah tang lo ding. Ei thu lo a i siapa bang mun khat bangah ka va pai leh pastor khat in ah hong kimuhpih in ah, pastor pa pen khitui luang nilhnelh in ah bang hong ci hiam cih leh, Pa Pau, hih lai-ah ka innkuan un kong tung in, kong tun un pastor om nading quarter maw, a inn pen na kipuah ding ka sak uh leh bangmah na kihih loin innkuan ah lut in, phiat in, sawp siang in, zut in, tua pen nilai ni hong tung. Tutan tua bangin a buai hi uh. Tun nipi ni hi in, nipi ni kikhawm dingah ka pai uh leh biakinn mai-ah a chairman pa in ah hong kimuhpih in, bang dingah hong tung in, kei kiangah hong ki-report lo, kei kiangah hong tung ing ci-a bang dingah hong gen lo na hiam? Hih khua panin ah hong nawhsa, mundang hong tuansak thei ka hih lam thei lo na hiam? Cih tawh hong mai hong dawn hi ci hi ve. Pasian nasemte pen upate na i ut bangbanga lawn kawikawi thei thu nei hi lo hi uh teh. Upate in Pasian nasemte a huh dingin hong kiteel a, Siapa aw, nang na kal kicing zo lo ding ahih manin, inn vehna, thungetna, damlo vehna ahi zongin, ahih kei leh thatang tawh sep theihna ahi zongin, tuate ah nang tha hong dawn ding, na khut hong dompih dinga hong kiteel hi. Tua ahih manin na vision bangin, na ngimna bangin hangsan takin hong gen inla, ko a sem dinga om hi ung ci leng i pawlpi dam mahmah ding hi. A hang bel siate Lai Siangtho sinsak hang a, kum 3 sin pawl, kum 10 sin pawl om e. A iang Lai Siangtho zong kah lo, a sim zong a sim vet lo ten tuate uk sawm ta zen hi le. Tua hanga i pawlpi sung peuhpeuh tua hangin i hat ding zah, i dam ding zah, kei muhna bangah zadah kei unla. A hang bel gamdang, gam tamtuan mahmah ta kei uh ciang, ko muhna bangah a zin hat zaw deuh, a suk a to a zinzin thei teng mah gamdang tung in ah, khua khawnga upa a na semsem a, Pasian min tawh a na kip ngiungeute tung khol lo ei. A zin suk zin to zo teng mah gamdang khawng na tung zo zaw deuh ahih manin, amau a khua khawng uh a pawlpi upa a na sem ngei vet lo. Gamdang hong tun ciangah hong sem mawk uh in, tua ciangah amau bang ci hiam cih leh, thu nei hi ta hang cih tawh, mun khat banga bang hong ci uh hiam cih leh, Siapa, tuni sensai ah an ne ding in ah, ka pawlpi uh ka hihna bang tak uh hong gen inla, ka kikep ding dan uh. Tua nong genna nong leptuah zawh leh om lai nung, nong leptuah zawh kei leh ka pawlpi uh kikhen ding hi ta, ci uh e. Upa tengin ka laisai, an zong ne ngam ding hi a, Siapa uh puin nong lem zo lo cih tawh ci a le ung, tua zong ne ngam ding hi a cin ken hang taka gen e. Na buaina uh sum vai, na buaina uh siapa uk vai, ahih kei leh hih bang ahih leh, ute naute, tuni-in ah Pasian in hong sapna teltaka i tel mahmah ahih kei leh Pasian nasep dinga zong kithawi luat lo uh hi. A hang bel kei kumpi nasem hi. Kumpi nasem a lut khin hi. Sangsia hi. A kumpi khasum ka nek nai loh hang bek hi a, ken kum khat le a lang kumpi sangin a huh khin. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, na sep nading mun hi kei, ka thu gen dingin kong sap hi cih pen teltaka, teltaka hong theisak hi. Kumpi sangin a sem kei leng ka khasum ding om, private a om pen cimawh lo ding ka hih ciang ci-in ah, Topa, bangbang hi leh devotion neihpih ding, sang naupangte devotion khawng neihpih, la sinpih, Lai Siangtho hihpih, tua ciang bek a lungkim hi lo ei ve Pasian pen. Kei ngaihsutna bangah Pasian a lungkim mahmah ta ding sa hi. Hong sampa pen in hong dawng gige. Hong telsak mahmah kum khat val kei le kei kinawk den ahih man Topa in ah a tawptawpna ah nang cihna bang hi, ci-in ah tua panin ah tawp in ah tua panin Pasian na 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 sem hi. Topa in hong sam cih telna ka neih manin BA ka zawh ciangin Lai Siangtho sin dingin va kuan a, ci-in ah thu va gen masa, pawlkhatte in ah Lai Siangtho zong na sin kul kenteh ci. Tua bang hi zenzen lo. Lai Siangtho ka sin kul hi ci-in kisin a, tuni nute naute, a kisam pen ka Lai Siangtho sin man a Pasian na sem hi loin Pasian in hong sap man a a sem hi. Tua pen i lungsim ah tawmcik khat i tel ding deih ing. Pawlpi pen a hih theih tan ah lungtang lianin, i mizia kibang lo ding a, nupa nangawn zong i kihel lai-in ah tuisuk luan bang vive hi hang a, i kiten zawh ciangin ah pawlkhat bang khetbuk bang dekdek i hih manin ah, bangbang hileh tua lakah nupa nangawn zong kitelkhial thei i hih leh pawlpi cih khawng lungtang lian tak mah, ngaihsutna lian tak mah i kikep ding tua, thumapi dan zong hi kawmin ah kong gen hi. Tuate dotna zong hong kidong hi masa loin ka paipaina uh ah, ka gen ding uh, ka tuah ding uh ah, ka lunghihmawh uh hi. Khat hong behlap lai ning. Korea-te in ah, amau Korea-te pen khang thumna khawng US ah a teng hi. Sente na teng masa zaw pek uh hi. Chinatown i cihte pawl pen Sente in ah amau lut theih lut mai mawhin na lut a, a diakin US khuapi khenkhat bangah Sente nidangah a nasep uh a gen nuam vet lo. Bang hang hiam cih leh ninpai khawngah na kipan lel uh. Tua banga a om pawlte kum tampi na om khin zo uh a, tun Sente pen America a Sente pen a pualam a Sente in ah ABC ci. American A pen American, B pen born, C pen Chinese maw. American born Chinese. ABC a cih nop loh ciangin nahtangte ci, banana ci. Bang hang a banana ci hiam cih leh nahtang a cihna pen uh a pualam pen eng, sen vun nei, a sung pen kang ta. Tua hanga na sung uh mikang a hi-in a pualam pen sen a hi ta uh teh ci hi ve uh. India te tun India khang thumna khawng mah om in ah, US ah India mivomte zong tuna-in laibu gelh uh a, India mite zong coconut ci uh hi. Bang hang hiam cih leh coconut pen a tunglam a hawng a kikheh zawh ciang tua a khauh pian pen vom in ah maw, vom in ah, ahi hang a sung hawk, a sung phelkham leng na kang ahi ve. India te zong na vun uh a vom hangin a sung kang ta hi kici ahi ve uh amau zong. No zong, no zong. Khang nihna, khang thumnate, ni khat ni ciangin Zomi hi mah teh, a iang na sung kang khin hi hong kici ding ei. Bang hanga tua hong piang hiam cih leh, tua in hong etsak pen i pianna, i huih nun, i leitang in ah, i na i vai tampi hong heihei, hong heihei in ah, no zong tua kiheina tawh na kizuih kei uh leh lah ahi thei ding hi lo. A diakin Korea te bangin ah a muhkhiat khat uh pen laibu khat kigelh a, The Silent Exodus ci. Korea te pen a biakinn uh panin bangmah pau le ham se loin khangnote damdamin a paikhia hi. Bang hang a paikhia hiam cih leh nu le pate in ah hua Korea a a kikhop dan bang lian uh a kikhoppih ahih ciangin tua pen khangnote in pua zo lo. Amau tua ahih vet leh ko Jesu nusia hi lo, a iang a pawlpi, no tua banga Korea kikhop dana kikhawm den ding na hi uh leh ci nusia hi ve uh. Tua hun, tua hanga ko pawlpi lian zaw deuh khenkhat ah bang gen ka hi uh hiam cih leh, ahih theih leh a sawt loin tua Mikang pau tawh Zokam a zangkhawm thei ding sia khawng, tua khangthakte a kem ding, tua i lungsim ah a om khol deihhuai mahmah. Tua dinga pawlpi mah in zong sum le pai tawh a sin thei ding, a kideih pen Zo ngeina zong a thei. Tua ciang hih lai-a pau dana a action a pau cianga a pualam mi hi kei cih bangmah patauh loh nading tua tana pau thei deihhuai maw? Tua deihhuai mahmah. Tua pen tua bang hanga deih i hiam cih leh i khangnote in ah ni khat ni cianga en bangbang leh Zokam mah hong zang teitei ding cih deih hi a. Ahi hangin ah hong zang den lo ding hi. Tua bel na theih ding uh hi. Tun zong upate in ah Sia Pau Pu pen tua cih gige cial kul nawn kei na cih uh leh no thu hi tang cin. German te in ah tembaw-pi tawh hong paikhawm uh a, 300 400, innkuan 300 400 tengkhawm in Germantown cih tampi om hi. Ahi hangin ah Germantown ah tengkhawm a, a kiman, a pau a man ding, amau teng a mangthat ding uh lau mahmah. Ahi hang tunin Germantown ah German pau kizang tuan lo hi. European tena a nan zawh loh khat pen ei Zangkong tung masasa Kawl pau a zangte pawl in ah nang zo het lo ding hi a. Khamtung pana Zangkong tung masasa na min khawng uh Kawl min mah hi pah dendan zel ahih ciang tuate nang zo lo lo ding hi a. Tua hanga a thupi zaw pen bangci ci leng i khangnote in ah Zomi ahihna pen zumpih lo a, Jesu pen ka to mah hi, ka Topa hi ci a, i biakinn sungah bang pau zang ta ve, lawmtaka hong nusia lo a, tua zang thei ding hiam cih i ngaihsuthuai, ngaihsuthuai mahmah hi. Tua hangin ute naute, tua ka gen ciangin ei khua pana a pai peuhpeuh in ah i deihdan om ding a, hih gam khawng a hong khangtote in ah deihdan hong nei ding ahih manin ah tua pen i lungsim ah hong pai toto ah, hong lian zaw tektek ding ahih manin khangnote khawng tawh kitelkhelhna baih mahmah in, bang hang hiam cih leh i ngaihsutna pen hong kigamla dandan in i tate khawng tawh zong, ken ka tate kiangah, ka tapate kiangah khatvei pop music ka cih leh ka tapa uh Gen Sian Mung pen in ah, pa, hong sam khiankhian in, pa, tulai rock kici zaw hi ve aw, hong ci. Tua ciang nidang a 80 le cih lai-a pop culture kici hi ve. Tua youth culture ka gelh lai, pop music kici. Ei hang tua zong kikhek cihna hi ve, tua tun 2000 le cih khawngah in kammal i zat khawng kikhek toto a, khangnote pen ei bang nawn lo in ah, tun computer thei lote in ah na tate uh sam le uh cin hong hilh ding ahi ve. Kei khangte in ah hih bang a kilei ciang maw, phelkhia in ah zong bulh theih lo dek pah malam hi. Lamdang mahmah. A lai en in ah, tua lai ci ei, nambat khatna, a nihna tua ci ei ci. I khangnote, i tate khawng phelsak leng amau hih a om lam, a guidebook om lam en se loin hih ziauziau e. Ka mobile phone ka lei masak penpen Manila ka lei. 2004 kum in ah Manila Asian Baptist Conference ah inn ka tun ciang naupangte in ah en mi phone thei bek ka sak leh games khawng ka tate hong kimawl thei. A sunga om lam en thei lo e. Tua ahih man ute naute, khat tua bang khang hong piang ahih manin ah, amau Mikangte in mihau a piangsate pen a kam uh ah bang a sumngo, sikkeu tawh piang hi, silver spoon tawh piang hi ci. Ahi hang khangno tu lai-ate pen nu gil sung pana amau laptop ei, iPad ei, smartphone ei, tuate a mek ding sa. Pawlkhat bang a nu gil sung pan hilhsak ta zen ahi ve uh a nu pen. Tua zah leitung kilamdang ahih manin ah, tua i lungsim ah leitung hong kilamdang ding hi, hong kilamdang to mengmeng ahih man, tua laka teng i hih man, nu le pate aw, i tate kep dan zong, i et dan zong, i khua sunga i kikep dan tawh tua bangah kikem thei nawn lo i hih man, Pasian mah tawh kem dingin Topa mah dong tangtang ni cih kong nget nopna uh hi. Emau khua tuahkhakte, ahih kei leh Emau lampi a tuahkhakte. 90 kumin, 1990 kumin Jerusalem khua kei ka khualzinna ci ni in ah, Saint George College kici ah va kah in ah, Lai Siangtho, the Bible land, the past, nidang a, present, cih tua thu va sin hi. Kong kikhen ding kuan un ah ko mi 23 hi in ah, Emau khua pai ding ci in ah, kilawm mahmah ka hi ve uh a. Mawtaw sung bus khat ah tuang in ah, ka siapa un ah lam pai kuamkuam a, amah scholar i cihte hi in, amah archaeology, leisung pan a khua tangthu khawng na sin a, tua bang a, a minthang khat hi in ah, tua pa in bang genpih hiam cih leh, Emau khua tai 7 kici. Tu laitakin Jerusalem panin tai 7 a pha Emau khua khua thum om hi ci. Tun koi lai pen Jesu a hi ding hiam, a paipihna hi ding hiam cih kithei lo hi ci. Bangbang hileh a ki-um penpenna pai ding hi hang ci-in hong paipih hi. Tua tawh kisai thu nga tawm cikcik in ah hong gen sawm ning in ah, i lungsim ah tua mah a na om ding hi deihna hi. Remote in uk kei in ah ban hong paisak thei uh leh. Ok. Khatna, Pasian in i nat, i liamna mun, i dinmun hong thei. Nungzui nihte kiangah Jesu va pai a, a yang in ah dah lua uh ahih manin ah, den ciang tua tawm khat gen lai ni in ah, a yang dah lua uh ahih manin ah Jesu ahih lam tel vet loin na na tot. Pasian in hua lai-a nungzui nihte lungkim mahmah a khualam ciah a nungtolh maw, zi le ta nei a tuate vehpak dinga pai maw cih thei lo hi a, a hangin tuate kiangah va pai hi. Ute naute, tuni-in tawmcik khat tua lai-a i gen nop ahih leh, tua lai-a i gen nop ahih leh, i Pasian pen ei cihmawhna a tel, i dinmun a thei, hong nusia lo. Jerusalem khua pan amau khua pai a ciah ding nitak lam hi ci. Pawlkhatte bangin nitak lam ahih manin, ni tung kuan ahih manin Jesu a kianga pai pen na na thei lo hi kha ding hi ci. Bangbang hitaleh, tuni takin ute naute, na nuntakna Pasian in ah hong tel a, koi-a om na hia? Bang lunghimawh na hia? Bang haksatna nei na hia? Bangin na lungtang hong sun a? Bang vei na hia? Tu laitakin nu le pate lunghimawh pawlkhat om hia? Ta le naute lunghimawh pawlkhat om hia? I nuntakna ciatah i lunghimawh tuam ciat hi. Hi ka gen ciang tawm khat telsiam unla, tawm hong behlap leng. Natna khawng zong, liamna khawng zong, Zomite, ka lawmnu Dimnu in ah bang ci thei hiam cih leh, nang i minamte a hoihna lam gen lo a, taitai cin a hong ci thei den e. A taitai hih khak le zong kitelsiam ni in ah. I minam bup pen India Zomi hi leh, Kawlgam Zomi hi leh, tua Mikangten healing community a cih pen tua tan tung nai lo hi a. Hong damsak, i omkhop ciang hong damsak, i tawl hong damsak, i vai hong vengsak, tua tan tung nai lo hi hang. Tung lo ding cihna hi lo, tung thei hi hang. Ahi hangin ah tua i tunna ciang pen a dang i gen luat ding om lo ahih manin ah midang kigen khol loin, Mikangte khawng kigen man loin, ei a kimu teng mah kigen gen hi hang. Ei teng mah kinasak. Tua hangin teeknu le mo kikal bang a kinaih luat man uh a, a kigengen na hi gige hi. Ei a pen tu laitak a gentehna, tu laitak a North Korea te, tu laitak a kumpipa vai le America te vai khawng, thakhat thu a gal thumna piang thei, tu mahmah zong piang thei ahih lam khawng tel leng bel. Tua i monu gengen pen sang lua lam gen zaw leng, Sem kumpite bang dinga tu laitak a Semte hong khangto hiam? Bang a cih uh leh England ten kum 70 a ngak uh, a khantohna kum 70 a ngak uh, Semte kum 20 sunga tungto ahi ve tua. Bang a cih uh leh Semte tua tana hong tungto hiam cih khawng, i nuntakna ciatah leitung khantoh dan khawng thei inah maw, leitung pen Zomi pua a thu zong telin kan inah, ei lai bek hi loin lai dang i sim theih zong sim inah, thu theih sawm leng, tun zong meileng khual a pai le uh cin, Mikang ahih nak leh laibu khat tawh na tu ding hi. Vanleng sungah zong Mikangte pen lai sim sim maw? Zomite pen lai sim sawm mahmah lo. Lai na sim kei uh leh kesuk kesuk ding na hi ve maw? Tua ahih mana tua i sanggam Mizote bang a tangpi thu ah i khuatheih dan tawh kiban vet lo. Pitek nangawn inah leitung nainganzi pen amau thei, bang hang a thei hiam cih leh Aizawl a ni khat a taden kisuah leh magazine kisuah pen en kum khat a zong, ni khat a kisuah pen en kum khat a zong suah lo. A suah sunsunte a zong simsak lo. Phattuam ngaihna a leisakin sim vet lo. Pawlkhatte bangin nau eksiakna khawng a zatsak. I tunna ciang pen maw? Tua hanga i tunna ciang pen, tua hanga a kisam tampi om lai hi a. A kisam tam om ahih maninah khat le nih gen ni. A kisap luat kei leh mi gen het lo ding. Kei hong dong ahih leh kei kong muhna panin na hoih nading uh hih bang hi in ngaihsun ing ci ding. Tua ci lo, mi in kei hong dong het lo napi a gengen cih khawng omsak lo ding maw? A tua pen i minam sunga dinga i natna khat hi inah. Tua hanga ken tua half gospel pen maw? Half gospel pen mah hi maw, na gil a kial hiam cih penah, lai thului penah bang gelh ka hiam cih leh Mizo gam ka pai khat inah mi khat in hih ciang ci, na thau si ci, hong ci. Kimuh cil khawng a na thau si ci a va kicih pah, kicih pah venvan zong nuam mel lo ve maw? Ei zong thau si ci kawmkawm a pai inah, i kimuh tunga na thau si ci a, aman zong hong ngaih luat man, hong no bawlna bel hi inteh. A yang ken thu thum a dawng. Khatna, ka angkam khat vei zong a lim loh lam thei lo. A nihna, zan ihmut khat vei bek nuam kei ka cih ding thei lo. A thumna, ka inn vengte siat nading khat vei zong ngaihsutpih lo. Hih tengah ka thau kei le bang suak ding ka hia ci kei le. I kimuh tung khawng mah inah pawlkhat i sam khawng na tawm mahmah ta ahih man, na lu, na maisau phiat ni si cia khawng cih tawh kidawn kei deuh inah, na teek si cia khawng zong kici khol lo inah, na ha na tok ve e khawng kici khol lo inah maw, ka lai, han lai peuhmah na i ve le khawng kici leng a ki-ut hi lai ta zen ahi. I kimuh tung khawngah dam maw, dam lo maw khawng ci hong en gega maw, cih bang pen siavuan la hi sam lo cina, hong ki-ensak a hong kipai la hi lo a cih nop huai maw? Pawlkhat i kipuah ding pawlkhat om ka cih nai. Tun zong zi nei lote khawng i minam bup inah awl mawkmawk mawk inah, a pasal nei lote khawng nang bang ciang nei sawm ci den mawk. Mikangte ci ve ua, Mikangte nong dawn nang uh thei luai. A cik lai-a ka zi ding hong dong ka hia? Nang tawh a kisaina bang om hiam? Tomcik hong dawng ding ei. Ei pen maw, I kithusiamsak nopna hi ve aw. Ahi hang i kithusiamsakna pen hua lama i zat pen tun zat theih nawn lo. I tate in tua, i tate tungah zang leu cin maw. Tun zong Zomi nungak khenkhat in ah bang gen thei uh hiam cih leh, Papa uh ko Delhi pan maw, Mumbai pan maw, inn ciah nuam nawn lo ci. Bang hang? Mi inn ciah leng nang deihtel lua maw, ong cici maw? Bang ding pasal nei lo, deihtel lua maw? Ci-in ah, a pasal hi zong a deih lo hi lo, a kilem nai lo. Tua pen amau tua i natna tak mah ong sik hi leh kilawm maw? I liam a liamsa hi, tua pen amau ong sik behlap ahih ciangin nuam kisa lo ci. Ta nei lo khawng zong nang na sem lo maw kici het lo ding hi. Mi nopmawh sa kin zo hi. Tua hanga amau ong kikuppih ahih kei leh amau ta neih loh vai khawng ei lungdam gospel hi lo ahi ve. I gen ding hi lo. Amau ong kikuppih a, nang bangci ngaihsutna na nei hiam khawng ong cih kei nak leh maw. Tua hangin ute naute, hih lai-ah Pasian in i nuntakna ciatah Zomite a dam dingin hong deih a, i liamnate zong, i kiliamsak khaknate zong, ahih kei leh ei mahmah ginat loh mana i liamna ahi zong, mi in hong liamsakna ahi zong, eima nuntakna ciatah Topa in ah i dinmun thei a, Topa ei kiangah hong pai a, ei pai hi loin amah ei kiangah hong pai a, amah mah in ah i nuntakna hong awlmawh hi. A nihna, i dah penpen hun laitak, i lungsimah dahna in ah hong liah laitak, hong tuam laitakin i Topa, i Gumpa in hong naih penpen hun hi. Nuntakna i tuahkhak, i phulkhak i cih khawng, lungmanhuai sia i cih hun khawng hong pian ciangin zong Topa i kiangah hong naih penpen hun hi. Tuni a lai Max Lucado ka cih pen in hih ci a gen ahi. Khalamah, i khalamah khat veivei i ci a nat ciang maw, i vun in ah, i cin, i vun khawng sik leng mi a bang, ei a bel hi ci en thei. Ei a mah mi a bang khat tua nam ci ve maw, Mikangten NUMB, numb, numbness. Tua khalamah, khalamah zong tua numbness kinei thei. Khalamah na kisik ciang zong nang a ahih lam thei nawn lo. Khalamah bangmah phawk vet lo na om hang ci ve man. Topa na kiang naih mahmah om hi. Topa om naih. Na lunggimna thei a. Tun zong pawlkhat no hih lai-a te hong thei kei ung in ah, gamdangah mun khenkhat bangah ciah kik ding a la, a ciah ding lah hihsa lo. A om ding a lah a khantoh nading mu tuan lo. Gam thumna gimpi a tunga i khantoh nading om mel lopi a ki-om a ci pawl om mah. Pawlkhat in bel mun khat a tangval khat bangin, "Papau, kei American citizen la vet lo ding. Tun zong sum thalawh tangtang in ah, kum 10 om ding, kum 10 zawh ciang ciah vingveng ding, tua a sawm hi. Bang hang hiam cih leh," ci ama ngaihsutna tampi tak gen e. Tua banga i nuntakna ciatah i khua i tui mah a ci tangtang pawl zong hong om ding in ah, ka lungtum kei, gamtang khial ka hi a, a ci tawh, ute naute, na Pasian dong lecin hong naih mahmah hi ve maw. Hong taisan lo hi. Amah in hong naih hi. I lunghihmawhnate khempeuh thei a, i mah i mial i kisakna, lunghihmawh i, i lunghihmawhna ahi zongin ah tuate Topa Pasian in thei. Tua hangin galpi nihna German tenah bom khiat panta. England khuagei ah a pastor pa unah Matthew a lian 5na, lungsim niamkhiatte in thupha ngah ding hi. Lungsiangthote in kilemna bawlte thupha ngah ding hi, a ci ahi zong, tua pen Nipi ni a sermon ahi. A sermon laitaka a zak theih ding un bom kikhia. Galte it ding cih gen mawk hi. A gen laitakin ah bom kikhiat hi. Kikhop tawp ciangin upa teng kikhawm liailiai in siapa kim ah ding a, "Siapa, dena nong thugen pen hun nuam hun hi leh bel telsiam. Ahi hangin ah i buai pen laitak, tun zong cik zing maw thai maw ciang i inn zong kidengsia thei bek lo, ground troop maw, lei pana ong nawk ding galkap zong ong tung kha ding hi. Tua bang ciangin kilemna a deihte, lungtang siangtho na cihte koi a zang ding hiam?" ci. Siapa in ah, "I lungman laitak mah i zat ding hi," ci. "I cihmawh laitak mah i zat ding hi." Jesu in singlamteh tungah a lungman laitakin, a cihmawh penpen laitakin zong tua Mate a lian 5-na siksan mah in nungta lai ve. Maisak dingte maisak a, amah in a nuntakna, a nuntak ding bangin nungta. Ute naute, tua hangin i nuntakna ciatah challenges, i phul, a gik hun om, a nop hun om, tuate lakah, tua bang sungah Topa Pasian nang tawh a kinaih tawntung a om, hong naih nuam tektek. Jakob, James a lian 4-na maw, a neu 8-na hi a, tua pen ah Pasian naih un, tua hileh aman zong hong naih ding hi ci. Pasian naih un, tua hileh aman hong naih ding hi. Topa naih peuh leng, Late nambat 73-na a tawpna, a neu tawpna pen en leuteh, kei a dingin Topa naih hoih hi ci ahih manin, tuni ute naute, Pasian tawh kinai a nungta hi dingin ah, tua a nihna hi. A thumna, khat veivei i dah luat manin Pasian tawh i kimaituah nading, i Gumpa i Topa tawh i kimaituah nading, ama hong ompihna tawh i kimaituah nading hong dal thei. Lai Siangtho siamten hih lai-a nungzui nihte pen khitui mual tuang den ahi tam a ci pawl om. Bang dingah a mai un a kianga paupau pa tel lo hiam cih leh, amau a mai zong en beek lo hi ding hi. Jesu in mai nei lo a pai hi lo, mai nei lo a pau hi lo. Jesu in pumpi, a thokik pumpi ah an ne thei a, ahi hangin lam zong sik a, khe mah tawh sik a lam pai hi. Ute naute, tua hangin khat veivei ei i kigin luat loh manin, ei lam kisap manin, tun zong Topa koi ah om na hiam, hong lunggulh ing na cih nang kisap man hi a, Pasian kibu zenzen lo hi. Pasian in hong taisan zenzen lo hi. Topa nang tawh a kinaih thei penpen in om a, naih peuh leng, ama lam zuan peuh leng, ama lam nga peuh leng, Topa Pasian in hong nak naih lua hi. A ban, tawmcik khat hi, sau gen zaw deuh ni in ah. Na nuntakna ah, ute naute, mi nong simmawh hun a om zong, lai huan ding i lungkiat mahmah hun a om zong, khat veivei vaisah pipi om hi. Khat veivei Topa Pasian nong huh kei leh hih pen ahi thei ding hi vet kei i cih hun na na om tham hi. A diakin kumpi vai khawngah Topa Pasian nangman nong huh, hih lai-ah nong zawhpih leh nang nong zawhpih taktak hi, kei pil man hi nawn kei, kei siam man hi kei, kei sum le pai tawh ka hih thei hi kei i cih hun tampi om hi. Ute naute, tua bang hun sung mah i khuamial sungah ci ni in ah, Topa in ah a thu tawh hong hopihpih ahih lam, Jesu in a nungzuite Pasian thu na genpihpih a, Mosi in a genna teng, kamsangte na genna teng khat khit khat na hilh a, nungzuite in a lamdang ei, a lamdang ei, a sungah ci napi, a yang Topa hih lam tel lo, tua Lai Siangtho zong nuntakpih pah lo. Tuni in ah hong nut hih i khawmpi zop ding kuan ah, a dang teng i gen na mangngilh phial uh zong, Lai Siangtho a sim innkuan, Lai Siangtho tawh a kizom innkuan mimal. Tu tungin la lotna in hong sa hi uh teh, kidenna la a sa theite hampha mahmah hi uh. Bang hang hiam cih leh Pasian la na sung uah teng ahih manin. Khatna na ngah kei uh zong phamawh kei e maw. Pasian la no sungah teng ahih manin. Ding un, ding un cih khawng, Topa tawh tonkhawm in cih khawng, Sunday school naupang, junior ka hih lai-a kidenna khawnga lot ngah in, Efesa lian 6 a neu 1 pan 20 maw, lot ngah ka hih manin ah, tuate a kigen simin, tua zong ka lungsimah tua teng den. Ute naute, Pasian kammal pen nungta, tuate in ah i nuntakna hong nosuahsak. Tua hangin, tua hangin ah i kimuh kik ciangin, Late nambat 23-na, Topa tu banga hong cingpa ahih manin bangmah ka kisam kei ding hi. Tua sang sau zaw bek gen thei leng. Johan a lian 3 a neu 16-na, nawngkai het loin a tawptan bek gen thei leng. A hang bel na nuntakna uah na theih nopte uh theih mahmah na hi ve. Mi nong gensiatna kum 5 a, a kammal tektek gen thei lai na hi ve. A bang dinga tuate lotna, Pasian kammal lotna lo hi. Tuate pen zung khasak in ah, tak kheh ci kei, ha gawi kei. Ahi hanga Pasian kammal i nuntakna zung khasak. Tua hangin ute naute, tu tunga i khawmpi mekpih ding le tua kipatin Lai Siangtho sim hi ding. Ko tu kumin ka innkuan un bang hih ka hi uh hiam cih leh, Piancil a lian 1 pan January ni 1 ni innkuan ciat a pan ding in ah, tu kum tawp cianga koi tan tung ciat hiam, busuah sawm ding a kici hi. Innkuan a Lai Siangtho sim ding. Ka nu zong amah inn ngak hi, an hong huansak hi, inn hah siang hi. Ahi hang sun ciangin aman zong a Lai Siangtho na sim tangtang e, na sim tuattuat e. Tua pen manpha sa lua. Thu hong ngetsak bek hi lo ding. Lai Siangtho sim nu, Lai Siangtho sim pa, tua mah bangin Lai Siangtho nungak a sim nungak tangval, tua bangin ah i nuntakna, tua bek hi loin laibu khat peuhmah, bu khat peuhmah ka sim suak mateng cih bek bang hiam khat vai na nei. Nungta mai lo ding. Nungta taktak ding maw. Nungta taktak ding, bang hang hiam cih leh a ni a kha bei toto in tun zong kum lang bei dek man ta hi. Ahi hang ei bang a met tuam hi a tu kum. Bang phattuam lo hi a. Tua hangin ah Topa kammal i nuntakna hong nosuaksak, hong lumsak ding, hong puangsak ding, tua kammalte tampi na nei le uh cin. Ute naute, Dr. Oswald J. Smith in ah, ken bel ama laibu bangzah hiam simsak in, a kigenna, aman tua Late nambat 119-na, 119-na, Dr. Oswald J. Smith kiangah kidong. 119 na thei mang le na thei khin zo diam ci. Late nambat 119 pen kihal mang khin le. Aman a dawnna a comma, tomcik khawlna le khawlna, full stop cih khawng, tuate ka theih khelh kei le cih lo, a kammal pen thei ning ci lo. A Lai Siangtho a kietsak cianga tamvei na sim lua in ah, Pasian kammal na gitgit ahih mana, a voma git hun, a sana git hun na tam lua. Tua gitgit ahih tak cianga a kammal kimuh lohna mun om ci. A pen tuite maw, in ah na tawk khin. Ahi hang aman ka et ciang ken a sunga mu ing ci ve mah. Na sim tam lo ta ahih cianga hih pen in ah a sunga mu khin. En Pasian, i Lai Siangtho sim dan peuhpeuh pan zong sim tawm i hi cih kithei. Tua ciangin ah I Pasian thu pen maw, simsim leng i sim ding dan hong piang hi ve. Tua ahih manin ute naute, Topa in ah i nuntakna ciatah ama kammal tawh hong hopih a, a tawpna ah amah in i lungtang gik teng khempeuh ah ama i lungtang hong kuangsak nuam ci ding hi a, a mei kuangsak nuam hi. I nuntakna ah gik hun om hi. Tun zing, tuzan a ciah nuam, khuavak kuan a ciah ding khawng om hi a. Topa Pasian in ah Emau khuate tonpih bang tonpih ding hi. Kei ka siapa uh gen ka mangngilh thei lo, Emau khua ka ciah ding uh ciangah mawtaw sungah mah hong ding in ah, ute naute, gam tampi pan a paikhawm hi a, kimu kik nawn lo kha ding hi a. Africa te khat bang, tua zawh a sawt loin kithat. Japan lawmte khat, amah Anglican monk a cihte, a nuntakna Pasian a dingah a ki-ap zi le ta nei lo khat, tua pa zong Sengam lut a, tun a tunna kithei nawn. Ka kikholhpih uh, aman bang gen hiam cih leh, i Emau khua ciat a ciah ding hiam, ei gam ciat a ciah ding hiam? Nang Emau khua le kei Emau khua kibang lo hi. Ahi hang tua lam i pai laitakin khatna i Topa'n hong tonpih, tun zong hong tonpih in. Tu laitaka Pasian nang tawh om ahih lam nang tel loin, ahi hang tu ban kum 3 in en kik lecin, aw, tua lai-in Melbourne khawmpi, Zomi khawmpi a nga veina Topa hong tonpih bel kician mahmah ci ding na hi ve uh. Ahi hang tu laitaka thei lo na hi ve uh. A lamdang mahmah kha. Tua pen tuni-in ah i ciahna mun, i paina mun ciatah, eima Emau khua ciatah Topa Pasian in ah i lungsim kuangsak nuam hi. I lungtang kuangsak nuamin i inn sungate a dingin a kuan tak ciang maw, nungzuite khawl thei nawn lo hi. Nitak an ne lum ni ci loin Jerusalem khua ciah kik ding. Tuni a thupiang Pasian in ei tawh hong tonkhawm a, gen ding teng om khen ahih mawk manin ci-in amau zan ciah hi. Ute naute, tua a pian nadingin Pasian thu i sungah a kuan kul hi. Pasian thu hong kuang peuhmah hi. Tua hangin nang lampi, kei lampi kibang kenteh. Ahi zongin ah lampi Topa in eima lampi ciatah Topa nang na tel kei zong hong tonpih, hong tonpih. Na pampai zong hong tonpih teitei. I zawhna la khat teel nuam ka hih manin ah, Jesu hi cih la pen worship team te na nong makaihpih ding uh le, hua lama saite na nong zong un la. I nuntakna tua CK Khai phuah, ko lama Rodi sak hi na. I nuntakna Topa in ah hong tonpih a, Samaria mi hoih, hih lai-a Judah mi damiate in ah, gutate in a na suam a, a na sak gawp. Amah in domto a, sathau nuhsak a, a tonpih bangin i Topa in ah i lampi ciat hong tonpih ding hi. Ute naute, hih pen tutsa in sa ni na. Ahi hang kei Topa ka Emau khua lampi hong tonpih na hih man ka lungdam ci-a, tua banga lungdam kohna tawh a sa nuam khempeuh i sak kawm mah ding ciat ding hi hang maw. Worship team te hehpihna tawh, tua Jesu hi, migilote bawlsiatna thuakin sisan naisan tawh kidimin lampi ah uh ding nei lo mipa, ahi hangin Pasian in Samaria mi hoih tawnin uh a, tuni in i nuntakna zong i hong kem Pasian in tua i ki-apna khawmpi zawh ki-apna zong hi ding ahih manin i sak kawm mah in tutsa a sa hi napi, eima nuntakna ki-apna i neihna lah nading kawm in ah i sak sung na dim ding hi hang. Hong sam kik nawn lo ding ka hih manin hehpihna tawh nong dim ding hong ngen. Ute naute i vekin a khukdin nuamte, khukdin theite khukdin in. Topa, ka Emau lampi ah nong tonpih manin ka lungdam. Lunggikpi tawh a pai ka hih laitakin nang hong dawn a, ka lungtangah na thu nong kuansak manin ka lungdam. Aw Topa, kei guak lam pai ka kisak lai-in nang na liangko ah hong puacin a, hong tonpihna i lam ka phawk hi. Lungdam ing ci-in ah Topa khut sungah i vekin ki-apna khat, i nuntakna apna khat nei khawm ni.